Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera.
Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera.
Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera. Honro y agradezco a todos mis ancestros y elijo vivir mi vida a mi manera.